Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Paulena i w dzisiejszym dzylykły kasiepsi głedle dozdrzeniałych poznamy słowo młylk. Co je białkłe? Co to jest za piękny młylk, tiłe? Jakże jest zapomnienie! Ciebie mój mylk nie chce! Lesa nie głęże na mnie młylkły. No jo, Młylkły. no jo. Gita! Coż to był za myrk? Co to z szła? Chcemy leso jednego wapic, młylkły. Kto wie, co ten mój młylk teraz robi? Dole sygnie. To sygnie. To jest drzeni w postępnym dzylykły kasiepsi głedly dozdrzeniałe.